Pi Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. In Pasian pulpit ah Pasian thu mah gen ding hi hang. In nakpi takin ah tuni tua tung kong ki-apna tampi tak om in ah, hi mah ta leh Topa in bang deih hiam cih pen kei zong thu ngen ngen, thu ngen ngen in ah, Jesu Khrist hong itna, ama mission hong sepna thu, ei mission sep dan ding ahi zongin ah kei hih theih tawpin gen ding ci kiging hi mah ta leng Topa in tua lam sangin ah lungsim a gen loh theih loh ding khat hong suak mahmah om ahih manin ah tua lam ah ka thungen ding pen hong tai kei mah bangin ah, ahi hang na pen mission ni a thungen mah bangin ah i nuntakna sungah Topa in ei nuntakna sungah, ei nuntakna a ding le Khazih gam a dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho mun khat hong sim phot ning. Peter masa a lian 1, a neu 10. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in note hong sapna, hong teelna ah na kip taktakna dih, na hih, na kip taktakna, a kip taktak na hihna dingun hahkat mahmah un. Tua bangin hahkat le uh cin na puk ngei kei ding uh hi. Tua hileh Topa le Honpa Jesu Khrist tawntungna sungah nuamtakin lut thei ding hi uh hi. Tuni pen hih Lai Siangtho tua sung pek a nuntakna sungah Topa in hih mission hun a gen dingin hong piak hi na suak cihtak hong suak in ah. Hih Lai Siangtho i et tak ciangin ah pen tua man a leitung, tu laitak hun tawm khat kong gen ding a. Tuhun pen mission, ei gupngah mite in gupngah lote, i it mahmah i tu i tate zongin ah, ahih kei leh hih lai munah i tate zong, i zi zong, ei mahmah zong kikhawm ngeng uh a, ahi hang na Pasian thu sungah i lungsim om lo a, i om khak ding pen nakpi takin dahhuai mahmah a. In Pasian gam nuam lut nang pen nasia taka tua thu misate in hahkat mahmah ding cih pen sawltakte in thumsate a puk loh nang a laikhak nai mah bangin ah tuni na ei pawlpi sung Topa in hong hilhna Lai Siangtho hi cih pen nakpi tak bullet mahmah ing. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah pen Jesu a nungzuite zong Jesu nung a zuihna uh pen a puk khak ding ahih kei leh amau upmawh loh laitakin Jesu hong pai khak ah gupna ngah khawng lau mahmah ahih manin ah Topa aw, bang hun hong pai ding na hiam, bang hun a nong pai hun pen kithei ding hiam ci a dot tak ciangin ah tampi a gennate lakah tuhun khua hun tawh kituakin gen ding a. Huihpi hong nun tak ciangin ah ei huihpi hong nung ding hi, khua hun hoih lo ding ci a i phone sung a lam hong khoi mah bang tuhun pen i Topa in hong pai nang, hong pai nai ta ding hi cih pen kei bang i Topa kammal a lam hong khuangkhuang ta nei hi ing. Gam khat le gam khat kido ding a, ci-in gen in ah tu laitak leitung en leng, leitunga gam hau, leitunga gam muanhuai, leitunga nuamsa mahmah, kuamah gam eng lo a gam hua nuamtaka om ding a, a gam mite tawh nuamtaka om a, gam hoih gam nuam a omsate pen tua tawh lungkim lo in ah, leitunga kiletsakna, kipilsakna, na khempeuh thuneih nopna lian mahmah in ah, leitung a gal le sa tamtak hong piang in ah, hihte pen ngaihsut tak ciang lamdang, lamdang ngaihsut, lamdang mahmah ci-in i ngaihsut tak, i ngaihsut kha ding a. Ahi hang Lai Siangtho i et tak ciangin ah Topa in kong pai ding hun tak ciang piang ding ci ahih manin ah, hihte khempeuh pen eite i thungetna, thungetsak kei ni bel ci tuan keng. Eite thungetna tawh pen tua thute pen a veng ding lo in Topa in ama i hong pai ding pen a lim, a lim, ei mihing dan le a lim pen hong paipai hi ta hi cih pen tuni-in tel ding hi hang. Tua hi ciangin ei thu umsate in pen tuni-in ei upna a kipin tawntung nuntakna i tun nang pen bel kiptaka om bek tham lo in ah, i u i nau sungah hi zongin ah, i khua i tui sungah hi zongin ah, i pawlpi sungah hi zongin ah, a diakdiakin ah Nu le paten i sung pana piang i tate, Pasian hong piak i zi i tate tungah pen a diakdiakin ei pate pen Pasian in mission ding hong piak hi cih pen hih lai om pate khempeuh in i phawk sasa hi hang na pen tuni khat vei pulak kik nuam ing. Tuni na hih laitakah tu hun laitakin ah Pasian biak hun laitakin ah na ta a kim hiam, na pasal a kim hiam, na lawmnu innkuan kimin na bia takpi uh hiam? Hih leitung sum le pai huaihamna, duhhopna a tuamtuam a kimang lo ci tuan kei ni. A mang a kipsuak lo ding nate a tua nai khat nai nih sung Pasian biakpiakna nangawn taisan a, tua nai khat nai nih thu mi khempeuh i biakpiak hun ding nangawn phawk lo zah dong a, i zonzon sum le pai te pen hun khat tak ciang hi lo na, tun a manthat hun ding pen a lim hong paipai ta hi. Tua ahih manin tuni na pen a diakdiakin a thu um mite, thu um saten kei piangthak khin, kei situi kha tawh piangthak khin cih tawh hi lo in, situi kha tawh a piangthak mite i kalsuan nang hi ei. Tua Lai Siangtho i pianthak khit tak ciang Jesu um in, Jesu san hong tan khin, ama min tawh baptisma la khin, kha baptisma ngah khin, tua i ngah khit tak ciang i mai-ah zuih ding thu nam nih om a, Pasian deihna bang nungta, tawntung nun i tun mateng Mang deihna bang nungta pai ding maw? Ahih kei leh leitung i dep huaihamna, kiletsakna, kiphatsakna, leitung minthan nopnate tawh thu um sate awk ding maw cih pen i mai-ah teel ding nisimin, thu um lote hi lo, thu um sate mai-ah om den hi cih pen i phawk ding thupi sa ing. Israel mite i nuntakna pen in Korin a lian 11na sung 10na sungah sim leng, tu hun a ding etsakna hi ci hi. Egypt gam panin tuuno sisan tawh kitan khinin, Santuipi baptaina lim ahi Santuipi Topan vanglian tawh kantanpih in, Kha Siangtho manna pia in, tua hun tak ciang Kanaan gam a lut lohna uh pen situi kha tawh a pian lohna hi lo in ah, hih leitung tua piangthak mite, thu um mite nuntakna a mai-ah a kikhung teel ding, tua zuih den ding thu a zuih lohna hangah Kanaan gam lut lo in ah, a picingsa pen Joshua le Kaleb bekin Kanaan gam mu hi. Kei 88 kumin piangthak khin mawk cih lo ding hiam? Kei dan ngenteh leng, i nuntakna gupkhiatna cih pen nisim nisim hi cih pen nakpi takin a tuni mission hun a pia ngen nuam mahmah hi. Sum le pai zong kei ni ci tuan keng, ahi hang tua i sum le paite pen hih kha nuntakna hong dep lumliang zah dongin zong lo ding hiam? Leitung nuntakna a lunghimawh lai, Lai Siangtho sungah Jesu in bang ci a, ling laka a kia khaicite pen a hilh ciat hang bang ci a, leitung nuntakna lunghimawh lua, hauhnopna a nei lua mite pen, tuate pen ling laka kia hi, ling in dep lum a cihte pen tuate hi ci. Tuate pen bang hiam cih leh thu um nai lo, lawkite hi lo in ah, thu umsa situi kha tawh piangthak khin a, tua i mai-ah teel ding teel lo a, tua hong kideplup leh zong pen deplum cih tak ciang si cihna hi ve. I si khin nak leh tho nawn lo ding cihna hi. Halleluiah. Ngaihsun un, halleluiah. Kong ciang pen ken lungdam bang ci lo, i nuntaknate hoih tak ngaihsun ding hi hang. Kam khat gen a, halleluiah, halleluiah ci a, amen ci ziauziau. Topa'n thupha hong pia in, hau zo, lian zo, thang zo ci a. Tulaitak i Zomite i pulpit sung Pasian thu i gennate ah hau zo, lian zo, hau zo, dam zo cih tawh halleluiah tampi tak ngah mahmah ta hi. Ahi hang hih a kideplum thu um mite i hong deplum thei nate kuaman gen nawn loin, Pasian pulpit tungah Pasian thu sangin ah leitung thu, leitung thu cih tak ciangin ah ka lungsim pen kei tulaitak a ei USA omte in gen pak ni. Topa'n thupha hong pia in, i kitheih tek hi. I gam pen nuam lo lua, Kawlgam pen leitung a gam sia penpen hi. Tua lakah Chin Pyine a zawng penpen gam hi. I gam a i om lai nangawn ah Kachin Pyine khawng, Shan Pyine khawng, Mandalay, Zangkung khawng sum zong a sum i deih leh a paite hi hang. Tua lakah ei Zomi hi lai, Zomi cih pen neu cilik khat, neu cik khat tawh minam vai khawng tawh zong a buaibuai, a tangtung lo dingte nong a kitot lawhlawhte hi hang. I kamsiat dan. Ahi hang lamte ngen dei. Ei pil ei siamna kei Pasian gam nuam hong puak in. Israel mite maw, Pasian in a khan ngah thupi tak ciang lungkham penpen bang hiam cih leh ama piaksa tua thupha hanga amah mangngilh khak ding Pasian dah penpen hi. Tuni in ei laitak a omten Topa hih mun hong puak a, nisima i sum ngah pen Kawlgam lamah mission nasepna zang leng i nai khat than zong tampi tak sem zo hi. Tua ciang mun a Topa in hong pia in ah, inn hoih pipi hong pia in, mawtaw hoih nono, tukum model cih mah, maikum model cih mah lei hi hang, tua pen Topa thupha hi, lungdam hang. Ahi hang tuate tawh pen Pasian biakbuk i tun loh khak ding leh ka bil tam, ka na tam, bil tam, sum nei keng ci-a lungkham liang zah dong a, Pasian bung dom leh zong Pasian tak zom zo lo zah dong ahi kei leh, tua hangin ah tuni bang hi leh mission nasepna, pawlpi mite nasepna hong cihnate a phunphun ding. Hih lai tung zo lo i u i naute in haksatna ngen tak ciangin ah a phunphun ding khawngah i om khak peuhmah leh Pasian mite pen khan a tun lohna pen tusi tawh tankhia khin, santuipi kan khin, mana ne khin, bang ahi a, a mai uh a teel ding, thu-um mite nuntak dan ding, a phunphunna uh, a zui ding tawh a zui lohna hang khan ngam tung lo ahi. Tuni ei laitak a omte nakpi tak ngaihsut ding ka cinopna Pasian thuphate pen Topa hong pia mah bang Topa tawh lungdam a, tua hong piak pen tukum in ah Topa inn hoih semsem hong piak, mawtaw hoih semsem hong piak leh a khangto na hih ciang a Pasian nasepna zong khan semsem ding cihna hi zaw hi. Tua lamah i tai kei a, tua i thupha tawh buai a, hih khuapi sung ahih kei leh USA gam sung leitung thu tengah i buaicip leh ei a dingin ah pen USA i tun pen hong dahhuai mahmah ding hi. Tua ciang bek hi lo, ei nu le pa ciang bek hi lo. Tua bangah i om khak peuhmah leh i suan i khakte, i tate tungah ei mission sem ding, ei Pasian thuhilh ding pa nu khat in tua bang i om khak a, Nipi ni hong tung, Pasian biakbuk tung zo lo pa, nasep na ngam hi cih khawng pen bel mawk cih khit ding lo hi. Nipi ni sep loh nasepna nak tam mahmah hi. Tua hi ciangah hih upna nawngkaisak thei, hong puksak thei, hong deplum thei nate limlim tuni a kipat pen nasia takin ah, nasia takin ah leitung pen kip dingin thu ngen ken, Topa in a kip lo ding a cihsa hi. A cihsa bek zong hi lo hi, tun hong tungtung ta hi. Gamhau gamlian tata leitung susia dingah kidemdem, kitoto, kitoto, a taktakin ah tua pen leitung gal le sa taktak a pianna a bulpi tak ngaihsun leng pen sum le pai hang, sum deih luatna, huaihamna, kiletsakna hang hi. Tuhun pen mission mah bangin ah Topa thupha hong piak dungzui a, hong piak semsem le Pasian sungah i thuklut semsem nanga Pasian nasepna lamah nakpi takah i hahkat semsem ding pen hong thupi mahmah ding hi. Khat veivei pen en pen hoih laklak hi hang. Sawm a khat le biakpiakna, sawm a khat bek ci lo hi, sawm a khat le biakpiakna kei ah Pasian in ci hi. I sawm a khat biakinn tun ding, ei tung lo ding cih bang hi tuan lo hi Pasian thu pen. Pasian thu pen lang ngen cih bang khawng zong hi thei lo hi. Ka cinopna en lang ngen a ci tuan lo in ah, i upna sungah pen lang up cih bang pen hi thei lo hi. Kei zong pen tuni mission hun pen aw zong namtakin nemsak didiai ding in ah, Jesu hong it nang tatkhiatna thu gen dingin sanggam aw ci ding ci zong kei zong lunggulh peuhmah ing. Tua ding zong kong ki-ap hi a ci la maw. A yang Topan pen tua lam an taisakin a yang dinga lawmte tung pan tua pen hong pulak khin hi. Ka cihnopna pen mawk lungmuan hun ding hi lo, mawk lungmuan muan ding hun hi lo a, tuhun pen second minute 1 sung nangawna i nuntakna leitung hun hong bei ta kei le a bei thei thu hi a. Hong leitung nuntakna hong dep lup, hong dep lai, hong dep ngawp laitaka nuntakna khong bei leh in Pasian mai mu lo inah kum kei bang tuan leng kum 40, kum 50 cin hi, kum 50 dam pen tun ka nuntakna bei dingin 88 kum 30 val Jesu nung ka zuihna te pen ahi lo khata a Pasian in a gupkhiatna pen aman hong lakkhiatsak hi lo, ei le ei in pen kitaisan thei ahi lam pen nakpi tak phawk a. I pianthak khit tak cianga i mai-ah pen teel ding thu nih om den hi cih pen Solomon pen Pasian inah Pasian thu um cih bang hi bek hi lo. Israel mi cih bang bek hi lo. Israel mite lakah Pasian in kumpi dinga a pa David tungtawna thupha a piak bek tham lo inah pilna siamna tampi tak a piak. Pasian kiangah Topa aw, na mi Israel mi hizah ken bang ci uh dia ci tak ciangin a pilna pia tak ciang Topa in pilna pia, hauhna tawh pia lai, vanglian mahmah. Tuni ciang dong Solomon sanga pil zawm lo kici. Vang nei mahmah ahi hang Pasian thu pana a pial tak cianginah ama a pia Pasian, pilna a pia Pasian, hauhna a pia Pasian deih bang nungta nawn lo inah leitung gam tuamtuamte tawh kilemna ngaihsun, ama khua ngaihsun inah hih kumpipa, hih Faro kumpipa i tanu khat tenpih in, hih Syria, hih pa i tanu khat tenpih in cinah gam khempeuh, kumpi khempeuh pan zi hong la kawikawi, zi hong la kawikawi inah zi 700 le zi neu 300 bang hong neihna pen amah pen ci le sapau ci leng a cidam luan man zong hi khin masa lo hi. Lai Siangtho i et tak ciang maw, a kumpi gam a kip luan nang mi khempeuh tawh kilem nang mi khempeuh tawh tuhun pau dan le fellowship hi lo dia maw? Tua a hanciamna hanga zi tua zah nei hin. Ahi hanginah Pasian deih tua banga om tak cianginah mipil mahmah Solomon, mihau mahmah Solomon in tua a angkawi a zite i milim pasian biakpih hi, ci Lai Siangtho sung mu hi hang. Tua hi ciang tuninah Solomon zah la ei, Solomon zah in pil ci kei nei, ei pen tua zah mipil zong hi kei hang. Tua zah mihau zong hi kei hang. Lai Siangtho sungah hong dep thei a cihte lak paninah kei hong kidep zo kei ci tuan ken, Pasian kammal pen Pasian kammal ahi banga i zuih kei leh tua i zuih zawh loh hun hunah pen bel tua a huang pawh i hunah pen Topan Solomon kiangah na kumpi gam phen ka thuah ding ci mah banginah i kumpi gam Topan hong laksak kha leh cih pen nakpi tak lauhuai mahmah hi cih zong gen nuam ing. Zaknop lo khol lo khamai zong sa ding hi hang, ahi hanginah i ngaihsut mahmah ding deih ing. Tua pen no bek hi tuan lo, kei nuntakna zong maw, nisimin Khristian thu um mite nuntakna sungah pen i teel ding om den a, tuni bang hileh nai 2 pan hi bang hileh tuni nai 2 pan kikhop hun, kikhopna pai ding maw pai lo ding cih dan khawng nangawn ei khentatna dan hi. I pai nop kei leh Pasian in i bantang pan hong kai zenzen lo hi. I pai nop le pai cih bang. Biakinn tung napi biakinn sungah tu inah thungente thungen ngai ngi napi i lungsim pen Pasian kiang om lo thei mawk hi. Tua pen bang hang? I nuntakna sungah pen nakpi takinah tuhun pen hun se bangbang inah leitung nuntaknate zong kei ni cih nai tuan kei. Ahi hang Pasian Kha Siangtho kidem a, Pasian gam a dingah ei a um sai le a umna lote ding nasepnate hahkat a, Pasian gam zai nanga sep mahmah hahkat mahmah dei Lai Siangtho sim mah banga i puk loh nanga hahkat mahmah hun hi cih pia gen nuam hi. Lai Siangtho mun khat hong sim lai ning. Timote masa lian 6 a neu 6 in Pasian biakna hangin a neihsa teng tawh a lungkim mite pen biakna in mihau a suaksak takpi hi. A neu 10na, sum deih luatna in siatna namkim piangsak hi. Mi pawlkhatte in sum deih lua liang ahih manin a upna uh panin pialkhia in gimna, lungkhamna tampi a thuak lawh uh hi. Tuni kong simkhiat Lai Siangthote pen eite lakah a tung dinga kong deih mana kong sim hi lo a, hih banga, hih bangte ei tungah tung het lo a, hih banga sum le pai leitung nuntakna a tuamtuamte i tawh lungkham a, tuate i deplup dinga om i deih loh man hanga hong kihilhkholhnate pen hih banga hong kihilhkhol hi ci-a i kigin nanga kong simkhiat hi zaw hi. Tua hi ciah i nuntakna sungah pen a diakdiakin a nu le pa ten Hih ciang hong tut i Pasian pen tungah nakpi tak lungdam thei a, Pasian na lianpi sem thei ding ahih kei leh Pasian in gam nuam penpen, lupna nuam penpen, inn nuam penpen, mawtaw hoih penpen ah hong tuangsak pen ka Pasian hi cih pen mangngilh het lo a, Topa hong piak tua i mawtaw hoih tawh biak hun a biakpiaknate pia a, Topa hong piak dawlai sante tawh pawl le piten tuni na sem ni ei hong cih leh, aw sem ni ei, kei zong tua zah hi ning ei cih pahpah nasep hun hi. Tua lo a thu um mite kipawlkhopna khawngah nasep ding tak cianga piakkhiatna khawng vaiva khawng ahi zong a tuamtuam khawng hong kiau tak cianga i phunphun le pen Topa ei tungah hong lungkim kei le pen mipil mahmah Solomon, a hau mahmah Solomon nuntakna nangawn pen a tawpna milim mai-ah kunin a hauhna koimah tai kei, a pilna koimah tai kei, a hiang leitungah pen nopsakna cih peuhmah om nawn loin Thuhilhsia sung et tak ciangin ah hih leitung na khempeuh a mawknapi hi, a mawknapi hi cih hong kingelhkhiatna pen i nuntakna sungah Pasian in hong ompih loh hunhun tak ciangin ah pen bangbanga inn hoih na nei zongin, i nei zongin ah, bangbang mawtaw hoih i nei zongin, bangbangin ah dollar tampi tak i nei phial zongin ah tua lungdam pi lo dinga, leitungah mihau mahmah Apple company neipa a sih kuan a bang ci hiam cih leh, na tate pen a hau dingin pattah kei inla, nuam a sa ding pattah in cih kammal zang hi. Tua pen Lai Siangtho tawh kituaksa mahmah hi. Bang hang hiam cih leh nopsakna pen sum ahi lo lam pen a man tel mahmah, a tel mahmah hang a nuntakna pen a bei hi ta. A hauhna in tua a mai sih nang ngumkhia zo lo. Leitungah minthang mahmah Michael Jackson thei ding hiang. Hau cih bek hi lo, nisima a cidam nang siavuan tampi tak nei, a man kum 120 maw, kum 150 maw dam ding cia pen a ngaihsun ahi ve. Nak ei in leng muanhuai lua, nisima a nek ding nangawn, a lampaina na khat nangawn nisima kivel den, tua zah khat pen khansih lel hi. Nuntakna cih pen maw Pasian khusom loh dan pen a hau, mihau taktakte khawng, mipil taktakte pen maw khanto lua cih om khol lo, hoih tak leitung tangthu kankan leng maw. Leitungah mihau kum tampi tak hau, hau pen a ngah Bill Gates te khawng zi tawh kikhen cih khawng hi in. Nupa kikhen ngei lo, nupa kilungkimsak lo a, lupngawh pian nangawn zong nuam vet lo ahi. Kikhen cih tak ciang dak a kal vua thu lian mahmah, om khawm thei nawn lo zah khop a kisiatna om cihna ve. Tua hi cianga tu dengai Lai Siangtho sim mah banga Pasian thu hanga hih bang banga lungkim taka i nupa khawnga i huan bangbang lungkim taka i nek theihna khawng pen lungdam ding hiang. Kei bang Pasian thupha tawh, ci ni ka teci kong pan nop khat ah, zong a teci pang i tuan kei a, ei khat hong gen leng. En pen i upnate pen Sadrak, Mesak, Abednego cih deihtak a gen a, amaute i khentatna gen lo, ei pen tu ciang dong a pen i mai tawh bang a na lianpi khentat luat ding om nai lo e. Ei le a pialpi lel le. Kawlgam pan a Pasian thu ki-umsak, ki-umsak lo, um mahmah takpi zong kha zong gospel zong sia zong kum tampi sem khin mah nge. Malaysia pai. I pawlpite lai a om khempeuh, Malaysia pan a om khempeuh. Kei tu ciang ka lungkim a Topa in kemna pen Malaysia kum 6 val om ing. Zion UPC pawlpi lo buak ka min om lo ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Ka lungdam mahmah hi tua pen. Ahi hang Zion UPC pen ka tuntung a pawlpi om pah lo hi. Ahi hang pawi simin bel tua laitak na khanan ah Zomi bup khawmpi ah bek kikhawm thei zel ing. Zong khan ah kikhawm thei zel ing. I pawlpi ding om nai lo ahih ciang a. Ahi hang ken pen Pasian sum, Pasian sum cih theihna, Pasian hong piak sawm a khatte pen tuate lak peuhmah khia cih tharah tua deng a sumpi kidong nangawn ken khatvei zong khia ngei lo. Keyboard kikhawm tawh pen no mai kong gen lo, Pasian zong thei ding. Ahi hang Zomi ka hih ciang a, kong pan a hong pai hi i siapa hong ci leh bel kei zaw zah pia ing. Bang hang Lai Siangtho sungah Pasian sumte Pasian ahi, thu um lo mite tawh ahi zong neih sang kawm khawng khawng ci ciang a, tua pen ken Topa in hong hilh na ciang a, pawlpi om ma pen ka khankhiatna khua khak lel e. In Malaysia pawlpi pen 30 vai keu lai a om ahi ve. Ahi hang Sia Suan mai ka pai vakin pawlpi khempeuh laibu phen, bel phen kei vang a en mah ta leh Zion ka pute innkuan cih peuhmah pen Zion UPC pawlpi lo buang a ka min uh om lo ding hi. Upna i cih pen tua dan hi ei. Ka cinopna kei um ing dian ciah hong gen hi lo. I upna i cih pen i kalsuan kul e. Kawlgam pan UPC situi kha hi Pasian khat um cin Malaysia tun tak ciang a, to thum hi zel, lamkhawm ngeingei zel cih khawng bang. Tawptawp pen meikuang sungah hong kikhiat le zong a cite tawh i upna tua i gen khawng a kikaih diam cih khawng zong e. Ahi hang tua pen ken ka gen upna pen hih laitaka omte pen na min om ciah ken no mualpho dan hi loin tua dan a om khak le zong tua kipat upna i cih pen i mai-ah khentel ding om a, Pasian ah le Pasian ah en khat veivei. Lai Siangtho sunga om khat pen ei hih laitakah mi li le nga kikhawm ei hoihsak bang Pasian hoihsa ding khawng a tuat thei zel. Tua hi ciangah Pasian pawlpi sungah, Pasian pawlpi sungah siate zong upate i makaih dan ding i cih pen Pasian pawlpi mah bangin Lai Siangtho tawh kituak maw kituak lo. A kituakte deihtak a sem ding, a kituak kei le pen bel, hih pen hi thei kei ei. Ei bawt teng kithukim bo leng Topa in hoihsa ding i cih khawng Pasian tungah bawtte om ngei lo, mihing om ngei lo. Ka cinopna ei pen om cihna a gen tuan lo. I theih ding a mailam a tua zetna khawng zong om thei maw. Tua hi ciah pawlpi sung i cih pen Pasian sum pen Pasian sum hi a, Pasian thu umte i cih pen Pasian thu umte tawh om khop, biak khop, biak khop ding hi a. Tua lo mun dang khawng a nuamsa kawikawi, lam kawikawi. Cih pen i kalsuanna le i kam a i gen, meikuangpi sungah a kikhai, a kite khawh i gengen pen nakpi takin a i nuntaknate pen kei pen tua dan hi, hi ing kei cing a ci lo, mailam ah pen tua dan pen deng a Lai Siangtho sungah mahte sungah gam khat le gam khat hong kido ding cih bek hi lo. Sim suksuk leng upna hangin ah hong kibawlsia ding ci ei ve. En tu ciang dong bawlsiatna tung tung nai lo. Ei khentatna tawh biakbuk sung hong, Pasian biak, Pasian thu umte tawh biak khop ding hong tung zo lo cih khawng. Ahih kei leh Pasian ka bat ding nasepna khawngah om le pen ka bil tam lua i cih khak le maw. Ei bil tam dinga thupha hong pia Pasian hi in. Tua en bil tam i cih leh i nuntakna Pasian ahih ciangah Pasian in tua bil tam hong sa leh aman hong siansuah leh bangbang ci ding ei. Tua hi ciah i nuntakna pen tuni mission hun a pen nem taka, hoih taka kha mangthangna khat na khawng gen ding cih kong kiang ngamte Topan tua dan nasia taka hong suak, no zak nop luat le nuat luat lo bel thu khat vak in ah, A hiang Pasian in kei tua gen ding ang sawl cih pen kitel mahmah ka mong gen hi. Tua hi ciah thu um mite nuntakna sungah teel ding om den hi cih pen i phawk ding thupi sa ing. Deng ciang la pan paikhia leng zong i dawn ding deng nangawn, i nek ding deng nangawn, i kampauna ding deng nangawn, a pen teel ding, pau ding, pau loh ding cih nangawn om hi a. Thu um mi cih bel biakbuk sung khawng thu um cih khawng bel amah nai khat nai nih sungin hamsa kei e, siang ngen leng. Kineih zong a hamsa hi kei e. Bang hang cih leh tawm sung ziau ven. A hiang thu um mi nuntakna i cih pen biakinn sung bek hi peuhmah le bel baih mahmah dei ve maw? Hi loin tua a pua hi zaw ahih cianga, tua a pua i nuntakna, i nek i dawn, i kalsuanna, nang koi mun tunga, nang koi lai a tua, ahih kei leh nang in Pasian thu umte piakkhupna nang bang na sem cih pen tua lamah. Tua hi ciah ken na bulpi ah situi kha tawh piangthak mite a dinga hih Lai Siangtho i mai-ah thukhun a om pan hi a. Hih Lai Siangtho i cih pen Pasian thu um lote tawh kisai kha vet lo hi. I pa ama Muslim Hindu te hong tawh kisai kha lo. Ei a thu um mite tawh kisai cianga i sungate pen i nisima i zuih toh ciatciat ding hi. En khat veivei pen a tua a situi kha i up khit tak ciang a man khin ci ziau san tua i up le pen Pasian ta hi ta ahih cianga tua Pasian i teel ding hong cihna a teel thei pan hi zaw hi ve. Taktakin tua hi zaw hi. I pianthak khit tak ciang hih Lai Siangtho sungah hoih lo hoih lo a teel thei pan hi zaw hi hang e. Maitai mel kei veng a maw taw. A teel thei pan hi hang e. I pianthak khit tak cianga hih Lai Siangtho sung thu pen i zuih ding pen a teel thei pan hi hang e. Tua ma bel lawki khawng Pasian i theih ma bel ei hih tawh kisai zaw lo e. Tua hi cianga Pasian in a mi Israel mite pen tankhia khin Kanaan gam a lut khit tak cianga pen nisima amah a mang het loh nanga thukham zuih ding cih bang. Tun tak cianga ei thu um mite hong tua hanga Lai Siangtho sung maw? Lai Siangtho sung pen tua lungdamna thubucing i cih tua situi kha, Jesu a tuiphumna Pasian khat hihna a tuamtuamte ahi lo sanginah, tuate sanginah tua nisima i teel ding tamzaw hi. Tamzaw. Lai Siangtho sim leng maw, tuate tamzaw. Jesu tuiphumna cih khawng pen mun bangzah hiam, mun tua zah om hi. Tua dan hi cin, a hiang tua nisima tua thu um mite nuntak nanga i kalsuan nanga i teel ding pen tamzaw hi. Tua hi cianga tua i up khit tak ciang man ziau cih bang hi lo. I piakkhiatna, i sepkhiatna, i kalsuanna, i zi i tate, i makaihna dongah. Tua khit tak ciangah Pasian thu i cih pen amah Pasian amah manah mi kimin gen thei lo, zong kigen thei lo takpi. Ahi hang pa a kici khempeuh in pen tuni ka gen nop pen i gen theih kei le zong Pasian biak hun nai bangzah hi a, koi mun hiam cih pen tua a hun le a mun tel a, tua mun delhin i tate paipih tangtang ding hi hang cih pen tangtang gen nuam ing. Tua hi ahi nak le pen Pasian i huang sungah i tate hong khang lian leh leitungah pa in i nuntak tak ciangin na leitungah dollar billion, million, billion, trillion nangawn i nusiat sanginah, tuate hong i nusiat le zawh le hoih sem eng tuate sanginah Pasian thu ah na tate a pianthak a, nang sima na tanu na tapa kum 17, kum 16 nuaisiah ciang bang tua tawh na tonpih suang nak le tua hong khannelh nak le pen tua a sia lo, a sia ngei nawn lo. Hih a sia thei khuapi hih leitung hi nawn lo, a sia ngei nawn lo kham khuapi a ding a to penpen, dollar cih dan lo, a to mahmah, a manpha mah, a tawntung nuntakna pen i tutzawh nang pen nu le paten pen a diakdiakin ah i tate, naupangte bangmah thei lo, ahi milmelte pen biakinn sung tuna a hoih lo mun a paipih lo a, biakinn sung kikhop loh hun sung nangawn a zong a hoih lo munte a paipih lo a, hih US gam khawng i omna maw, nakpi nakpi takin ah sensang mahmah hi. Ni khat thu a pen thu a ahi ci ziau a manlang mahmah. Silh le tenna khempeuh pen bel tuate khong leitung minthanna sum le pai na hoihte na delhdelh peuhmah le ei khong in delh zo ngei lo ding. Tua thak pen deng ciang dawng hi ziau lel. Delh, i delh dingte pen bel tuate i delhdelh le pen kipha ngei lo ding a, i delh ding pen Jesu hi. I delh ding pen Jesu hi. Jesu i delh le Jesu tawh omkhawm ding hang a, omkhawm i ciang a Topan lungnopna na khempeuh ah in piakkhiatna ai le zong maitai taka dui siusiau a piak theihna, sepkhiatna ai le zong tua bangmah, biakpiakna ai le zong i pumpi bek biakinn a om lo, i lungtang nangawn biakinn a om a, Pasian mai-ah i lungtang sungkhia thei ciang dongah i om theih nang pen tuhun pen hih hong dep theinate khempeuh panin i nuntak nang bel zong, zong kei ni ci keng. Ahi hang maw, kei bang zong gen den ing. Ahi theih nak le kei bang hih laitakah sucite bel pakta mahmah kai ve. Na sem biak kikhopna delh lian cih pen no a pen bel hi hi ziau lo. Na se lua. Tua lo a pen a tuamtuam khawng pen in company a sem khawngte ahi theih nak le nipi ni na off na company tam peuhmah ei, tuate zong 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 ni ei, tam peuhmah. Na la sem ding, i gil la vah veve ding, kha thu la vah ding. Nam nih, nam nih hoih mahmah ei, nam nih. Nam khat bek a i tai khak le pen maw, hih khat a tai i ciang a hih lam pen man ding cihna e. A hiang Pasian deih pen i nuntak nang vantung thungetna i lot ngah lai hia? Nisim a ka nek ni a nong pia in ci ei ve. Ko tungah mawhte ka maisak, kei mawh nang maisak in. I nek tawh, i nek ding, i nuntak nang i nei a, ahih kei leh ei tungah i lawm i gual khat peuh hong khial le zong, hong khial kha thei, ei hong khial, khial kha thei e. Maisak ding. I maisak zawh kei le zong tua, tua zong thu um mi, mite kalsuan da tuan, tuan zong pen bel i lungsim hong henhen tua, tua zong dep thei hi e. Tua hi ciang maisak. En pen Jesu in kei maisak hi man ziau hi lo. Amah maisak ciang en zong ei tungah hong khial om le maisak ding cih dan e. Hong kampau khial om le hong maisak ding. I nasepna khawng zong maitai siusiau lel ding e. Heheh lo ding cih khawng e. Ka cin om nen sep khopite hong tawh nuam kisa mahmah ding. Min pen aw hih Pasian thu um mah hi ei. Hih pa bel lungnop tuak den vaw. Hong cih ding thupi sangin na nang tua hong cih nu le, hong cih pa le cin ei hampha zaw lai ding e. Zan khat i mu thei lo, zan khat nopsak lo zong pen, zan khat i mu thei lo nangawn nuam lo ven maw? Tua hi cianga hih leitung tawm ve a kip ding khua hi lo, tawm ve i nuntakna sungah bangtan ei lam pai ding, bangtan hih leitung om ding ci kithei lo, tua sungah pen nuam taka pai a, van gik lo liang dinga, biakpiakna nang, nangawn hong piasak zo lo zah khop a van puak sawm lo, lo ding hi hang thu um mite. Tua zong pen nakpi takin deihsak mahmah ing. Bang hang cih leh leitungah pen van gik lua pua leng gik ahih ciangah kilel e. Lel leng tuk ding e, tuk ih ciangah a man hi ta. Tua ih ciah i tuk loh nangah pen deih ci mah banga Topa hong piak zah, zah tawh lungkim a, ahi hang in Topa hong piak dandan tawh i lungdam a, tua i hih leh pen Topa in ngen den an sai neite bang e leh, aw Topa lungdam, lungdam ci ding i sai a om cip ding hi loin, lungdam ci ding Pasian biakpiak, biakpiak a piak leh pen Topa lungdam ding cianga tua sai zong hong hoih toto ding ci dan e. Tua hi ciah Pasian a lungkim leh ei sipuai zong hoih toto ding. Amah lungkim kei leh sun i sipuai bek tham lo a, i nuntakna nangawn zong pen ama hi cih pen phawk a, tuni mission hunah tua teng kong gen pen bang hiam cih leh, tuni a ding a i cih mah dengdeng ciang Pa Muan le nong gen mah bangin ah, tuhun pen leitung hai, leitung sun pai del a del del hun zong hi veve in, a yang tua sang Pasian nasepna hi a kip ding nate ah na lianpi sem a, na tampipi sepsepna hun hi cih pen bang hiam cih leh, hih leitung a kip loh hun ding pen bang hun ci ben thei khang, a yang a lim hong paipai ta hi cih phawk a, leitung a kinak khual luat liang zong pen kinak khual luat lo liang a, hauh nak sawm luat liang zong maw, Pasian thu tawh kituak lo tuan lo hi e. Hauh sawm lo lo ding, nopsak sawm lel ding e. Denga ka ngen Apple company pa bang mah piangthak hi khol lo e, man tel lo e cianga na tate pen mihau ding pattah ken la nuamsa ding pattah in ci e. Tua pen ei ahi zaw e ve. Ei thu mite di zaw e ve. Tua hi cianga bang bai zong tuni mi siam makaipa i thungen pen zaknop kihoih kei na ci uh zongin a Pasian in kul a sa teng pulak khiatsak hi na, tu hun Pasian gam a ding sepkhiatna bawlkhiatnate ah tua i gen mah bangin ah lam lak a tuk lo a, ong dep lum, ong dep cip theite kidep lumsak lo a. Khat ka thusim khat ong ngen ning ei, kei nuntakna. Pasian thu a pen thanem amah ei lei Lai Siangtho sim ta leng i lunglut thei vet lo cih hun ong om thei ei. La sa sa ta leng zong nidang a i lungsim ong zen mahmah pen kilapna nam vet lo cih khawng om hi ei. Tua hun ong om ciang kei thusim khat ngen ning ei. Hiai Pasian gam a ding mun khatah tawm khat i cia mi ong sawl lo ei lungtang a pen a lom khat in lawn lawn khia leng tua pan no suahna ong om hi ei. Tua pen kei thusim a yang no bel thei lo maw, kei bang tua dana Lai Siangtho simsim in kilamna nam khol lo, la sa san kilamna kom kei le bel aw hih pen Topan deih khat na hi cinah ngen den Kawlgam lam khawngte tawh kio in bang bang tua zah cih khat hih leng tuan ama thu ong hilh kik in ama kha sung nopsakna ong tun kik hi ei. Tua zong sintek leng hoih sa ing. I thanem hun om thei hi maw, leitung dep hun om thei tun tak ciangin ah in en zong tua bang tak cianga bel lawp lua piak hi kol lo e. Zong i sim veivei hi ve. Tua bangte pen ei a khaici tuh nuam hi tai cia lawpna toi nawn lo tai cia maw, a yang tuh khia lel leng. Tua pen a tua i tuh khiat pen Pasian lungkim mai cia, tua Pasian lungkimna pen ei tuan tung kik a ci nuam kai ve. Tua cia tua khawng zong nakpi takin ah mailamah ei thu um miten ei khat le khat pen ong dep pen kibang lo ding hi, nungak tangval ahi zongin papite kuakua kibang vet lo ding hi hang. Tua ciang ei ong dep thei munte ah le tua ciang tua i tupna Zion khuapi i tun mateng pen mailamah biakpiakna le minam khawng, ahih kei leh biakpiakna le in Pasian thu le leitung thu khawng khen thei tiltel a, Pasian thute Pasian thu hi, leitung thute leitung thu hi ci tun dengah kong ngen e. Kei bang Malaysia pen Zion UPC lo bang ka min om lo ahi hang, Zomi kipawlna khempeuh ah pen ka pau lo na khat zong om vet lo ding e. Bang hang cih leh tua pen minam vai hi ven. Ahi hang kha thu tak cianga ei in Pasian thu hi ta hi cianga Zomi khempeuh lakah cih bang hi thei nawn lo e. Tua hi cia Pasian thute Pasian thu hi a, minam vaite minam vai hi a, bang hang cih leh tun pen gal le sa a tam a, kisimmawhna tam mah bangin ah minam vai zong nasia mahmah hi ciang na tua tak bang ei gamdang a omte bang minam vai zong nakpi takin hong dep mahmah hi man na tuate zong in minam peh i lo ding cihna lo, minam i it kei leh hong bawlpa Pasian zong a it lo. Bang hang cih leh Zomi ut kei leh Zomi hong bawlpa Pasian zong a it lo suak i ciang i minam it ding. Ahi hang minam vai pen minam vai, minam vai le Pasian thu peuhmah gawm khawm het lo a i om ding pen tua pen thu um mite le deng cianga Topan Pa Muan Lian mu le kamte zanga piakkhiatnate lawp taka piakhia a, nasia taka Pasian gam a dinga hih leitungah a kip lo nate a ding khaici na tampi sem mah bangin ah a kip khuapi a ding na tampi sem ding hi hang ci Topa min tawh hanthawn ka lungdam.